Nyab Leem hab Leem ob tug npaj yuav pais saib niam tais na, tab sis mas kom hnav qab pluag Hmoob no, hnav qab pluag Hmoob mus saib niam tais peb tag kis. Txawv dlhau os. Tsis yog tas lug es, txhob raws, yog tas lug es kuv tsis kheev pum es hnav qab pluag Hmoob mus saib niam tais thaum niam tais yawm txiv li os. Thawj zag kuv pum hab xwb na. Peb tug Nkauj Yis nrug Nyab Leem ob tug pais. Wb mas txhawj Nkauj Yis, wb xav nrug Nkauj Yis moog. Nkauj Yis tsis tshua has lug. Es wb pais ces wb mam li ua zoo. Ob tug niam pog. Yog kwv tej tsheb sawv. Ces lwm hnub Nkauj Yis ua nam tais ntsuab los. Nkauj Yis pab koj nyuaj siab kawg. Nkauj Yis ces lawv mus kom Nkauj Yis lug xyum lug txaj. Ua ces na ces ua txawv txawv koj yog dab tsi li. Wb noj mov laib tsau zog plab zog zog lawm xwb. Nai kawg duaj lias xub ndlag ces duaj tshaj wb. Thaum ub lias tseem hluas nkauj lias aiv aiv. Lam me aiv na lias luj tshaj lias lub ces. Es tam sim no mas luj lawm, tam sim no ces pom ib rab nyob ntawm leej twg ne. Tus kub tshav ces lam na ua kev cai me aiv tawm hauv tsev no sab nraud ces muab hliv pais yuav txug mas rov qab na dlua na. Kub no ces na kom txug niam tais ntsis. Mus saib niam tais mas ntau sab rau qhov no dlua. Mus txug ces hlau. Ib plag meb pais yuav txug ces meb nqis tsheb ces khu ib lwm mas li mus, ces koj me ib tug. Ces saib thiab, Xav Thaiv nkawd los kho khaub ncaws rau Nkauj Nyab ces lawv yuav npaj pais rau pem tais los na. Tso rau nej sawv daws saib, na Hmoob kuj txawv ib yam, na kiag sawv Nplog nws kuj txawv ib yam thiab na. Zoo nkauj kawg li. Tsis pom Nkauj Yis lug na. Nkauj Yis, ntshe Nkauj Yis nws tab tom los yog Nkauj Yis tsis tau. Tsis ob tug khu rau Nkauj Yis xwb. Es lem na Nplog los lem na Hmoob hab no. Lem na tsho npib. Tsav tsheb mas ib nyuag thawv mas zeeg zeeg. Tam no thiaj 11 moos 23 tav su na. Nws ntsug zam Hmoob mas ntseg ntev tshaj na, yog tsis tau txawj ua mas khu ntev kawg ntau. Muaj hlawv muaj npib, ces coj pag mas muaj txog niam tais los tseem sab. Tsis nyav nyav mas. Ntoo ho, puam ntoo os. Yog txawj kho khaub ncaws hnav mas ib chim mus yuav tso pem yawm txiv wb mam li hnav tso ntawm ib qho ntog kev mus xwb. Hnav sib sib no ces hnav kiag pais lawm. Ntxawm nkawd los muab kho khaub ncaws rau hnav. Nkauj ntxawm has peb tus me nyab li. Tu cov tus me nyuam ntxhais yuav mus pov pob. Dab, koj xav tas yog koj tus ntxhais luaj ko mus ntsia koj mas ntsug kho sab yom. Kuv twb hais tias leej twg tus ntxhais tuaj nrog kuv nyob kuv thiaj pub yuav. Yog li ko mas lawv yuav mas lawv tsis coj mus deb tshaj thiab. Coj mus deb ces kuv yeej coj kom tau rov qab los li thiab. Sim lub twg me aiv zog nws ces. Lub ntxhais loj tuaj ces muaj ib hnub ces qhov tsuj quaj li niam poj cuag mas. Me na, Yis paub hais lus sis Yis ncauj lus tsawg tsawg os. Koj hais tsawg los koj coj Yis thiab Yis thiaj pom qab nyob na. Luaj Yis sawv sawv, koj niag no ua tsis ua pa li los. Ntoo tuaj phim kawg thiab mas. Tsis ceeb los laus ntoo tuaj zoo nkauj kawg li. Zoo nkauj kawg li. Na, koj hnav kiag tau cev khaub ncaws no koj mus ab dhau li os yom. Hnav kiag cev khaub ncaws zoo li, nag hmo hnav khaub ncaws nplog zoo li nws kuj, zoo li kuj loj. Hnav kiag tau cev no zoo nws mos mos ab heev li os. Yog yeej tseem mos mos ab tab sis hnav tau cev khaub ncaws no mas zoo li nws mos ab heev li. Zoo nkaus kuv niag es mis es me me aib kuv tseem kho khaub ncaws Hmoob nyiam nyiam khaub ncaws Hmoob kuv niaj hnub kho rau hnav ntawd thiab. Koj tseem zoo li niag ntawd na. Tos niam dab neeg thoob lawm es ntxhais mus, tus ntxhais mus yuav txiv lawm xab laug ib chim tau tus rau ua xij los nyiam ywg ces muaj mob nyiam lub siab lawm. Tais nyob pem tsev niam tais tub niaj hnub quaj li. Nej hnav khaub ncaws Hmoob los mus sib si los? Qheb kiag zaum ko mas kho lub tsho no mas. Tau zoo nkauj kawg li os. Nej tsis kho daim tij Hmoob Lees lawv rau hnav. Tij Hmoob Lees hnyav. Hnyav. Nej tub ntu nte tas los? Tu tag. Yog koj daim thaum ntawd kuv pom nej thaij thaij duab ntawd yog. Thab, nej twb yog Hmoob Lees ne. Tsis yog hais es yam no, Hmoob Lees tsis yog Hmoob Lees na. Hnav tau mos ab heev lawm. Hnav tau npis tiag tiag li os. Koj me quaj quaj, koj me pub tej rau qaws los tau qhov. Niam tais mas yeej kawg quaj xwb, mus tau mus no hnub quaj tau mus no hnub li as. Ces ntawd los ces xiav no los ces na. Ces no li ces nqa thiab hnav thiab tsho Peb tus nkauj Yis twb hnav tais ntsuab. Peb hnav qab tug hab. Txog no ces peb lug npaj lug ntswg rau peb tus nkauj Yis os. Nrug ob tug moog saib nam tais. Ces coj peb tug nkauj yig pab hab lwm hnub ua tshoob ces ho nkauj yig mus nram tais ntsuab hab na. Thaum mus saib yog ntawd coj leej twg pab ces thaum mus noj tshoob los yeej coj tus ntawd. Nkauj yig, cov me lias tais lias tseem muab koj lub qe nthuav thiab ne yom. Nkauj yig ntshe tsis ntev no hab tsis yuav. Nws tuaj no nyob nyob ntawd nag hmo nej cia yuav muab tom ib hmo nraum zoov ntawd tag kis no twb tsis nco qab sawv li. Twb yog kuv ib tug. Nkauj yig tsis paub mus kab ib tsam rau ne. Cia li daj luam los cov niag kaus hlau lawm ces pog mam sawv los pom ces pog mam li los hais ces nej ib niag tub mam li sawv los muab tuav ces ib hnub ntawd tsis tau noj mov, ces ntshe thaum ntuj tawm tuaj ces ntshe lawv muab ces tuaj lob npias ces ntshe siab qhov mus. Me cia li ntsag tu nreg koj los na me maiv, ua cas lawm? Ua cas yuav dawj ntev luaj li na. Yog dawj hauv ntev. Yog los. Thauj ib nkes mij sau tsheb, Nkauj Yig tshaib ces Nkauj Yig thauj ib pob hlab, thauj ib pob hlab. Peb tug me Yig twb tsis tig ntsej muag tuaj tig pob tw rau peb. Tau zoo nkauj kawg li. Txoj pem saib tsam koj daim sev sij os. Nkauj Yig koj xyov phim mus ua nyab li os. Tseem tag phim hab lias muab koj caum ntaus. Yig yeej npaj npaj yuav mus Yig lawm na. Muaj zom zaws rau tsis tshaib plab sab sab. Npaj rau kom coj phiaj. Mej puas yog hu phiaj los cas npaj hais li hov? Xauv no kuv pheej hnov lawv lug tas xauv kuv tsis paub tas phiaj na. Kuv paub hais tas dlaim phaj no xwb kuv tsis paub tas dlaim phiaj no. Phiaj phiaj no. Lub paug. Tus Nkauj Yig taug taug li Nkauj Yig tsis lam qaug Nkauj Yig yom. Laib peb tus Nkauj Yig lawm. Ua yam li Nkauj Nag mus ua nam tais ntsuab lug ces yuav qhov yawm xwb tag. Nkauj Yig thaij duab. Nkauj Yig thaij duab tso mas Nkauj Yig, tig thaij duab tso mas. Mus thaij nrug tus nkauj nyab rau zoov zoo nkauj. Sawv daws zoo siab tus nkauj tub ob txoj moo li. Ib, koj pab thauj lawv mus es lawv mus thiab. Qhov ob no los txog pem kuv cov poj no, los pem kuv no tau paub pem li cas. Yog tias mus txog no tsis paub pem ne ces thiaj li kev. Nej txhob ua no, no ces no npua cawv. Sawv tsis tau ua dua thiab, qhia thiab. Yog tus txog tim hav zoov pem ib pem na. Pua ka los yog tsis pua, pua ka los tshev ib leeg rau tes. Yog pua ka los, tas yog lub tsev, tas yog pua xi mas no. Tus tuaj ka los. Hnov kawg tuaj. Tab tom ua cov me nyuam tab tom tu nta zaum pem ntawd yuav tuaj, puas muaj dab tsi maj mas? Mob siab kuv tsis rau me nyuam. Kuv niam tais theb, tsis tau tab kuv niam tais tsis, kuv niam tais theb tab tuaj npaum. Niam tais nruab zog. Tsis zoo ua lawm ces koj. Sawv li sawv mas mob ceg tag li yom. Lawv nyob tsawg ib plag ib plag yom. Khwv mas tag li nyob tsawg li. Sawv sawv sawv, sawv mas lees nruj tag, lees tag li tag. Npaj nyaj rau Nob Leem thiab Tub Leem pub, tau nqa mus siv pem ub. Rau cov kwv tij. Tus me Nkauj Yis, ib plag mus saib puab xwb los puab tuaj taij kom hlawv txaj ces saib yuav ua cas. Quaj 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 pem. Nkauj Yis pais no peg xwb nyob koj tsis ntuav yom. Kuj yuav tshuaj zoo qhov tsheb noj yog tas tsis. Lam mus kom muaj khub xwb tsis tau yog mas tiav qw. Rau nyob rau vauv laib, nyob lim ha. Nqa thawv qhov peeb, cas lim nqa rau thawv qhov peeb li. Mus mas rov qab los, txhob hloov siab na, yog mus txog tid rau koj ua kab yam. Rov qab los na. Li ne, ib tug pab los. Ib tug tij laug. Nws niam tais nco nco nws tham nco ntsam kev ntag, sawm no mas nej thaij kuv nkaus xwb tiag. Hnub no mas kuv nrog luaj los twb hais ntawd, yog kuv hais kuv, kuv hais kuv lees xwb os. Tus Yis tseem rau khau tsis tau laib na. Me nyab twb rau khau lub sab sab hab xwb. Peb nyob coob coob nram no tos na. Nkauj Yim twb muaj Nkauj Yim ib nplooj sab, Nkauj Yim tsis tham li. Tuaj pais lauj. Nkauj Yim, koj rau khau lub sab daws mas koj hais kawg, kom koj tav hluas nkauj heev. Peb, ib, ob, peb, ib, ob. Tshuav peb tus me Nkauj Yim ne yom. Meb mam pais os Lis. Me nyab meb pais na. Pais na. Wb yeej ntxaug koj tsis txhob xav ntau yom. Npauj tas yog tag kis no wb ntxaug luaj. Kuv ntxaug, tag kis no kuv lug tawm mus ob tshooj, ces kuv nyob koj ntxaug, koj tsis tag los mus. Hnav lub tso mas ntxaug, tsuas rau lub txha. Qhov muag tob, nyob no ib ob nyuag hnub los xij ntxaug luag, ces wb keeb luag. Ntuj qhov kev luag yeej li qub siv nkaus wb ntxaug ntxaug. Tus nyab no mas ntaub los ntxaug. Txoj luag heev puab puas wb qhov laus. Luag mas txaus ib pawg ib pawg li ntuj. Yam qhov loos has, tau qhov peb mas luag mas ntsej muag mas qhov peb mas txaus ib pawg ib pawg. Swb zuj zag, swb zuj zag cov dej hav txwv cov suab puam swb. Tso ntau sij hawm na, peb tus me nyab Ej hab, tsis yog nyab A Lim, hab Lim puab moog ces peb ho yuav moog ua peb cov hauj lwm tub tes dlav, moog ntxuav tes dlav tej hab peb mam sib ntsib dua na. Li hov na, pab caum caum pab ab, bye bye.